Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Bormár bútore baáre rifuji kemot asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, ar The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amin aijja 2019 Okthomboror 21 tarík binna sóore fójoror agottú kessú hóbor loi onorár muúntu ailám. Nombor 1, foóila cúrur hóbor óilde ki buli hoilé, goto hailla Mondu Busidongor mazé murár bútore Bormár military garí ekkánoré mariyaré manúic, Bormár midiyattu hoódde dui tin zon moijjé, bicí gáil óiye yián hoór. Mogor buzá zadde garí ekkán duiyán no, hokkán garí asé, inoré maijjé, bicí manúic mara giyé. Bormár hókumotor torfóttu Bormár military Prode Tukancitu zomintu hoódde iín hoódde Rakhine Thaimor dóiye maijjé dé. Fidin Rakhine Thaimor dó Arkan Army Prode Tukancitu Kaintuke hoódde añára no mari. Arkan Army hoódde añára no mari, Bormár Army hoódde Arkan Army maijjé. Yá onorá keén buzór, hone maijjé diya? Aññí buzídde, it is just beginning. Cúru óiye fán lager. Ar goto fóru Rengumoriya airportor mazé Thailendottú aiyédde zaáñs loi, eçe Arkan Army sai uzi cót Tremor naingor boinore adde, boin zamai Coo naingore dóri felaiyé. Dóri baade elan goijjé de hone dóijje hoi no fare, en elan goijjé, baade eddin baade hoódde Borma military CID ye dóri felaiyé. Aijja ítarare kuthó ma tuille Borma military hoódde ítara fañssúa manúic hátiyar loi uddúa dóijje de Arkan Army bua ókkol, boicá ókkol, Mandili mazé ítarar loi direct taalluk asé buli hoór. Ar ítara Thailendottú direct plane loi aiyédde no, ar Thailendor hókumote ítarare Thailendottú nelai diyé de tolla buli Bormat aiyédde, aá foredde tolla aiccé de en hoór. Ehón Tremor naingor boin, Arkan Army sai uzi cót Tremor naingor boinore adde, boinor zamai Coo naingore dóriyare ehón raikké. Mandili mazé fañssúa Arkan Army manúic dóijje de hátiyar loi, índore dóri raikké, ítarar loi buli taalluk asé. Ar detail hoddúr taalluk asé, aró mamalare cambin goríbolla Bormattú military group uggúa, fulicor group uggúa, Thailandor mazé zaiyóre detail aró check gorí saibó hoór. Ar Singapore mazé dóijje de sóuwa Mogor fua, Singapore ttu plane on dóri, plane on dono zori airport or mazé Rengumot dóijje de, ítarare aijja Merengu tará rumor mazé tin goijjé, tin gorí baade ítarare yó bos saik gorot asé de yíano hoiló. Inhilittu aiyédde bosór Maricor mazé Inhilir 6 bosór furai zaibói. Inhili za mazé ar uggúa noiya manúic aibó. Toi Bormaye hoódde Inhili de 6 bosór furai zaibói aiyédde macor Maricor mazé, Inhili fura hamottú zai baade Inhili za mazé aibó de noiya manúic, íbare Inhili hamtan gosái dibó. Mogor Inhili tákuk, ya Inhili za mazé noiya manúic aiyók, Bormar mazé United Nations Special Fact Finding Mission, FFM ók, IIM ók, honó uggúa goli no faribó. Kiyólla? FFM adde IIM ore Bormar hókumote ítarare góre balla buli ar complain no gore, ar Bormar hókumote ín honó hókum, honó ítara taddi, honó ekkán ítara mani hóbor no mare diyan detail hoi di. Te aijja 2020 or mazé zibá election óibo, íbar mazé kenkari zitile, kenkari ki ki goríbo diya zitile, ar kenkari hondilla support goille, kenkari ki goríbo de public olla yián, kenkari party tenteye direct aijja saf saf hoi diye meeting or mazé. Hode beruzgar ókkol bóle ham dibo, hanor dinor bóle háñca faibo, goribore bóle tuangor goríbo. 2020 or mazé kenkari military party kenkari zodi Elekcon zitile. Ehón keéngori elekcon noziti baade uddá militari loi mili Bormar maincóre zehér hábat asé. Zitile bóle, ítarare bóle fet bóri bát diyaré tuañgor goríbo. Ar NLD hókumote hoódde, hoódde 2015 mazé añára ekkán golti goijjí, 2015 mazé hoódde añára maincóre hoiyí de, tuáñra hoódde NLD partire saport goró, maincóre nosaiyó. Eén hoiyaré hoódde partire saport gorí hoódde añára zitti, mogor hoódde manúic beggún sur boni giyé goi. Ebar 2016 elekconor mazé hoódde añára maincóre uldha hoiyúm, yián sóiyi hoiyúm ki, tuáñra hoódde partire saport nogoijjó. Saport goittó mone hoilé tuáñra maincóre saport goró, manúic gom óile saport goró. Te gom manúic zodi NLD mazé tákile, manúic saiyóre zodi saport goró, to manúic íba zite de NLD mazé kessú ham gorí faribólla. Ehón NLD mazé zedún zitiyaré 2015 mazé ziti baade hókumot banai, ítara 2008 Afrika hókumot direct kessú gorí no fare de, na morot ókkol. Yá zodi NLD zodi zitile, morot ókkolore saiyaré zitile, e morot íne kessú gorí no faribólla. Pothoma NLD မဲသန္တာခံယူပွဲမှာ ပါတီကိုကြည့်ပါ။ လူကိုမကြည့်နဲ့လို့ပြောရင်လည်းပဲ အခုလာမယ့် 2010 ရွေးကောက်ပွဲမှာ ပါတီကိုမကြည့်နဲ့ လူကိုကြည့်ပြီး မဲဆန္ဒပေးပါလို့ အခုကြိုတင်ပြောလေ့ရှိခဲ့တာကို တွေ့နေရပါတယ်။ NLD MP uggwá aijja saf saf Renggong mazé miting mazé hoiyé de, Bormar maincé hoóde militari ókkolore dhorai de, beci dhora. Bormar maincé militari beci dhora. Militari uggwá hoóde rastat ók, ofisot ók, hono cóorot ók, hono farat ók, gañot ók, hono zagar mazé militari dekí niki Bormar manúic hoóde hoilla fari zagói. E militari iíne hoóde Bormar maincóre cánti hoóde íba honodin no de, no dibo yó, no dibo yó. Etolla militari dile oinno decor mazé hoóde manúic kúci ó, mogor añára Bormar mazé hoóde militari dehíle, militari fucák ibá dehíle, oneggán maincór dil bái zagói. Etolla militari loi ar de pablikor mazé muhábbot nai, hámica ekká ferecani asé de, yíanoré añára toóde zahér gorí hoitó mone hoór, militari háttun zodi pawar zagói de, militarir bolbola zagói de, pablik kessú hoóde cánti faibo, en hoór. Ar တပ်မတော်ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ ဇော်မင်းထွန်း လာမှာတဲ့ uggwá Thwén Thwén Yi buli hoiyóre uggwá ဒုပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ asé, íte aijja ki hoiyé buli hoilé, hoóde kanun fósi goronor mazé hoóde decolla beci faida. Kanunor mazé hoóde 11 manúic asé. Mani မြန်မာနိုင်ငံလုံခြုံရေးကောင်စီ íbare kanun အဖွဲ့အစည်း buli hoó, íbar mazé mani မြန်မာနိုင်ငံကာကွယ်ရေးနဲ့လုံခြုံရေးအဖွဲ့အစည်း íbar mazé 11 manúic asé, ere sówa manúic militarittu asé. Ar fañswá manúic asé pablikottu asé. Íba hoóde မြန်မာနိုင်ငံ၏ သမ္မတ၊ နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေး အဖက်ဖက် အရာရာမှာ ဟိုတဲ့ ဝင်ပြီး ဖြေရှင်းနိုင်မယ့် အင်မတန်မှ အရေးကြီးသော အဖွဲ့အစည်းတစ်ခု ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို တပ်မတော် ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ ဒုပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ ထွန်းထွန်းက ဒီနေ့ ပေါ်တင်ပြောလိုက်ပါတယ်။ Mani kanun hoóde အဖွဲ့အစည်း íba, mani မြန်မာနိုင်ငံကာကွယ်ရေးနဲ့ လုံခြုံရေးကောင်စီ zibá banaiyé, banaibó, banaiyé, banaibó, 11 manúic loi. Íba naháiye zoruri hoóde Bormar tara uporilla, naingérilla, siporilla, Bormar kakurilla buli, íba naháiye zoruri. Mani lueddo hoóde íba eddu zoruri no, lueddo sumrece eddu zoruri no. Lueddo mazé gathering gorédde ín eddu zoruri no, lueddo mazé asutong gorédde ín eddu zoruri no, pedu peda eddu zoruri no. Mani general election ma zite de íba party eddu zoruri no, zoruri de. E kanun အဖွဲ့အစည်း 11 zon íba beci zoruri decolla buli ere íba hoóde top, mani military power, mani number one en hoódde. Hoite gele saf saf. Ar petu party banaiyé de kukujiye ki bor hoór buli hoile. Kukujiye hoóde lueddo loi ar hoóde kessú gorí no faribo, lueddo sumrece loi hoóde kessú gorí no faribo, lueddo MP ókkolor yes ar de no loi ar kessú gorí no faribo, lueddo loi ar kessú gorí no faribo. 2008 ke obor dere hoóde ponsong goitte. Kanun mazé hoóde 11 manúic asé de ín boi are hoóde cúndor gorí ar hoóde ponsong gora foribo. Ya pesu party zibá niki boro asé kukuji, o bandijja mukkiya, íte military ek nombor guna íte. Íba yó military party buli buijjó na. Petu party yó military party. Petu Konshu party, Cura Coimongor íba yó military party. Kenkari yó military party, ajkal NLD yó military party ói giyói. Tiya 2020 mazé zibá zitibo, military zitté manibo, dec mallare hár zagat óibo, dec tukura tukura óibo, Ruáinggaye maribo, Rakhaingo maribo, Kachango maribo, Waye maribo, Pallango maribo, ar dhañtu Cíng Kaiya Kaiyango maribo, dec fata fata ói zaibo, tukura tukura ói zaibo goi. Ruáingga, incállah, tarare yián tara faibo. No faile Ruáingga maribo. Ehón Ruáinggattu foroz óiye de, maroni yián foroz óiye ehón. Ruáinggar demand dileyo maribo, incállah, Ruáinggar demand no dileyo maribo, Ruáingga right faileyo maribo, right no faileyo maribo, Ruáingga justice faileyo maribo, no faileyo maribo. Duniyai Ruáinggar insaf goilleyo Ruáinggattu mara foribo, no goilleyo mara foribo. Ruáinggar mottor ekkán rasta, ekkán doroza, ekkán waja, ekkán mumikka, aca, boroca, ekkán ore ehón táa foribo de ki, Ruáinggattu juddo jihad hámaha gora foribo, zitile no zitile, cóhid óile no óile, dec fok no fok, bas ekkán rasta Ruáinggalla buliyare. Ehón foroz boni giyé goi Allar rasta, huzuror torikar mazé. Nizor decor azadolla, koumor azadolla, nizor dinor azadolla, maa boinor izzotolla, hámaha juddo jihad goribar okto aiccé de yián. Ruáingga beggúnottu dilo tadde demakot mani loi goi. 2020 election zibá óibo, ibá zobordos corruption election óibo, ibá mazé military power fai zaibo goi. Ar Moge yó zobordos marer, Mogor manúic ítara zobordos dórer. Ehón Thailandottu nela diyé de Tuen Mar Naing, Arakan Army sai uzi co Tuen Mar Naingor boin, ar ítar boinor zamai Cho Naingore yó aijja cek goijjé de, cek goijjé de hókumote. Mandili mazé fañs zon hátiyar loi uddá Mogor bumu dóijje de, ín loi talluk asé de yián. Ar Thailandottu nela diyé de yián, ítara airportot dóra foijjé de yián, foilla ítara honikka dóijje de yián, no hoó fisottu Borma military CID dóijje de yián. Ar Thailandor mazé Bormattu military hodún, fulic hodún zar de yián. Ar ítara Mandilit asé de ín dóijje de ín fañs zon loi, ar Singapurot dóijje de só zon loi, Rangoon airportot dóijje de Arakan Army kagore uzi co Tuen Mar Naingor boin ar de boin zamai loi. Ar Tuen Mar Naingor bái dóijje de Singapurot só zon ezzon ita asé. Ar ín beggún camping gorí, Singapurot leila gorí sai, Thailandot leila gorí sai, Thailandor fulic loi, Singapur fulic loi, Borma fulic loi, beggún leila gorí sai, ar ítara ziín niki bondo goijjé, ínore kessú mani ítara sabok dahaibo Borma military ye. Yiánor foti foti Arakan Army yó kessú gorí dahaibo de yián Arakan mazé dahá zar. Ehón Buzidong ar de Mondur mazé murar bútore zibá fúrai gotá háilla, zibá zoriya Borma military homot 10-20 zonor uore mori giyé goi, ítara hoite tin zon moijjé buli hoór. Ibá Borma military hoite hoóde Arakan Army maijjé, Arakan Army hoóde añára no mari, oinno hono uggwá maijjé de mari, oinno hono tonzimottu maijjé de hoito sar. Etolla báiyain ókkol tuáñra huciyar ói zogói. Bas, gam fela foribo, hún fela foribo, wokto aiccé fon lage. Allare dóri táko, fañs wokto nomaz fori Allattú dua mago. Incáallah, añárar notija beci dure no, hañsé aigiyé fon lage. Añára dol horaile, añára hún no felaile, gam no felaile, añára ettefak ettehador sáte añára zodi añárar yíanolla, añárar decor góror azadilla, koumor azadilla, dinor azadilla, añárar maa boinor izzotolla añára zodi holla tuliyaré revolution gorí cóhid zodi no ói, añára yían faite beci dur óibo. Etolla aijja Ruáingga baf báiyain ókkol, onoráre ekkán hotá hoó zadde, bas rasta ekkán, no búliba. Miyula beci dehá zar báiyain ókkol, zot dibo, zar zot dite te toiyar goríbar wokto aigiyé goi. Bas e hotá hoiyaré añí bondo gorí felaiyí ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.